IFM News. IFM News. IFM News. Police Report. Magandang morning, Idol Dennis. Please come in. Yes, good morning, Ken. Good news. Idol Bernard. Oh. Nagabuta dong aldaw nga nagtarineed nga awan i-record a crimes iti probinsya ti Ilocos Norte. Sigon ti PNP, maragsakan da, gabuta inot iti panababanti crime index iti probinsya. Bago asirig iti panagkakampanya. Napagada nga itay Friday, Saturday, ket awan tini-record o niya mga klase iti krimen, panagtatakaw, violations, aksidente, so gapuna maragsakan da, gabuta clear, dalos iti police journal, sa aming PNP station, iti Friday and Saturday. Ngim iti nagpatnag, Idol Bernard, year old tayo, no peaceful, gabuta umpay iti simang patat, ng informasyon manipod iti pitok, iti INPPO. Ngim iti 15, dalang dati panakauram, dati paglakwan iti nyug, iti Badok Ilocos Norte. Segon iti BFP, babaeng kini SFO to Victor Gabion, ti Chief Operations Officer iti BFP Batak, na uram dati may isa nga paglakwan iti nyug Idol Bernard iti pagtingan tagnangan Brian Pungtilan manipod iti Batak Ilocos Norte adalang dagiti urang malaklako kas dagiti nyug Idol Bernard nga nakapempen iti mismo nga pagtingan da tigapuna gaputi panaglulos iti waya nga nang itunda iti panag-shortcut iti linya iti kuryente. Hamagit nga nag-spark. Nag-spark ba? Hamagit nga napakarwan dati oram iti dati pagkanta na separate iti yan na Idol Bernard dati nakaband iti tagilako nga nyog isa tagabuna masisigod mo lang iti panakasebseb iti apoy. Umabot ti 10,000 pesos laeng iti balor iti nauram nga nyug nga sayang Idol Bernard nga iti agdama kita serving nga lesson kada iti adan ti linya ti kuryente nga masapul nga sigurado nga nimbag wano patalimaan paayos kada itay electrician tapos maniklikan iti kaso klase ti uram Idol Bernard. Pagsiyatan na awan tinadangran iti reto panakuram dagiti lako nga nyug iti nadakama tatang lugar manipod iti Batak Ilocos Norte Idol Bernard. So iti agdama Idol Bernard kung nati PNP nandalin dati panangrugi iti panagkampanya ket nakalartodan nakasaganadan para pelang ti panipaay iti linakantal na iti bukod tayo nga probinsya ng madlawan da Idol Bernard unlike iti kalabas adag iti tensions kada itay dumatang ili gimitik damak ito so far medyo sili impalaeng iti pasamak tawan dagitay pimpin na sagid awan dagiti na barang support sa tan nga mangmangigan kada iti na bilang tatang ides concern iti probinsya ti Ilocos Norte sa palakuma tagbalan ng talna iti reto Yeroginton iti kampanya iti Arnos ti bulan iti Marso. Damag pelang manipod ti kwarpo ti Pulisikan ti BFP. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tata Aramen. Maraming salamat, Idol Dennis. Dito na Dakamata Report. Natal na kano iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. IFM News. IFM News. IFM